Muladong soal siado pamu dibuat di batama aseneng hilalaumu. Muladong namar sahid dijabu diurupi mapangubati asa malum. Muladong na hinalumuton di roham leleng di pangidoho di pasau di batamai. Di lehom mai akayana kota pena sudah potak karejo di lehom makarejo ni asadong dapotna tangan di bata namar mudu-mudu ibana. Akan gejang umurmu amanginang huida hudul di son ditebay mo umurmu di lehom mahai pasod diho doho pirni todi asasanga dayommu haluza ommu marmudu-mudu pinok parmi asasanga dayommu inumommu akua molo dibuat pahopum yang daktar gararsa aina tua-tua molo dung matua ido dihasiholi hata nalabok geriada molo tajahai spiritualitasnya orang tua saido ibana ma ana molo sotak kasau makatai unakonian mekel ay songoni do hoti kidak danak dan di foto ho makatai hu ajari ma ditiru ho ma gabe ho ho makatai dinggan ana molo sotak kas kacing ni bajuku leko patureommu ma unang eje kau ay songonido ho ujuda danak ubazui ubadaki husisir molo mau saudang buat tomu maniat tesi rumaku ay songonido ho tiki memet nang pe mauas doa walai hudo tidak mama ndak haus kok minumlah didok kopi untuk mama lain udah cukup ndak makanlah minumlah ay songonido au ujuda danak kok jemalo matua umuaing dang boy buat omu inumoku ido juk ni rohani natoras molo soboya dong cupang na sungoni dia anak konna ay las ni rohana ima salomo madok dak kapalang las ni rohani natoras molo marparangin adengga nak kapinoparna ido si hutono ni naposo berbahagialah orang yang mamanya masih hidup dia masih boleh berkata horas sinang. Berbahagialah orang yang ayahnya masih hidup, lakukanlah yang baik. Ay boy do hononna horas bapak. Pasu-pasu di bata daktar rasam molo jupang las ni roha do dame nasongoni. Di pasu-pasu di bata mahurion. Di pasu-pasu di bata mahamu amang inang. Di lehon madison udan di tikina. Las niari di tikina do tano nanapu asa marparbu suasuanan asa mangan jolma do nasa namar rosa. Selamat pesta